Bilding ottu aró dami, házar házar bilding ottu aró dami. Allar Rosule formar, المرأة الصالحة, dindar maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Iínottú aró ki dami? Cúna cañdittu aró, híra johár bilding ottu aró dami. Ze maiyafua dindar, ze maiyafua. Kiyá? Dindar óile kiyó? Maa zodi bodkar ó, sur dahát bar ó. Maa zodi dindar ó, Hozorot Umor or dóil mujahed bair ó. Subhanallah bole. Ki karone? Ekkán gótona kitabor. Ek decór uggwá bout zomidar maincór fua, zibár nam Cáh Nojumuddin Ayubi rahmatullah alai, bout boro ekzon dami maincór fua, mani baccá góror fua. Hár fua? Baccá góror fua, ze góror mazé zomidar, raza acti goré de éilla maincór, uggwá dami maincór fua. Beggíne biya goré, íte biya no goré. Íte? Edún ammá de dhakóttun báiyain de dhak marer, "Ó bái, tor biyar thaim zargói de no né? Biya no goribi né?" Hóde, "Añí bou no fai." Keén bou no fai mani? Hare zerfo anibi, hare zerfo haçibo, añáráre dahái de. Za cúna cañdi diya foré, za. Zeto thíkol, zeto bori diya foré, añára aniyum, añáráre dahái de. Báiyain de hoór. Hétun ammá de báiye hoódde, añáre zin dahái de hoór, uggwá to no haçe. Hétun ammá de hoódde, bái, tui zodi hoós, fólana decór razar zerfua, fólana decór razar zerfua, zehétu añára dhoóñr manúic, añára razar gucthí, añára sodori gucthí, héndilla ar uggwá sodori gucthír zerfua, héndilla razar zerfua, montirir zerfua, añára aniyum, tui razi ó, tui razi ó. Dahá diye fólanar montirir zerfua aniyum. Hétun ammá de báiye hoódde, zibar nam Nojumuddin, zibar nam Nojumuddin Ayubi. Hétun ammá de Nojumuddin Ayubi hoódde, bái, añáttu razar zerfua yó no haçe. Toi moloi sábor zerfua íba yó no haçe, amir sábor zerfua ani híba yó bóle no haçe. Hóde e farattú no ainno, ar e farat zai ainno, hé farar zerfua yó no haçe. Bout dhikka báiyain de dahá diye, bout dhikka báiyain de sar. Hoilla haçibo mastori elóm, hóde no haçibo. Yar fore boro dhigiri wala, no haçibo. Molor elóm, no haçibo. Hóde íba hóde molor fonná foijjé, toó no haçibo. Toó hoilla haçibo de hoó. Báiyain de bout dahái de, bout dahái de. Báiyoré biya goráito sar Nojumuddin Ayubi. Ó Nojumuddin, tolla bou tui zeilla sór, héndilla dahá dite no né, thiañr obab nai. Tolla ze zagattún bou aníbo hoór, ze zagattún bou aníbo hoór, tolla añára ze zagattún zerfua aníbo hoór, dhoóñr maincór zi, hándan maincór zi, raza rajniti goré de héilla maincór zi, elómor obab nai, thiañ foicár obab nai, cúndor to hom nai, basa cúndor, farar basa, híba aníyum, híba aníyum. Hétun ammá de Nojumuddin Ayubi hoódde, bái, añáttu dhoóñr maincór zi yó no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zi yó no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zi no laibo, no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zi no laibo. Thiañ foicá yó no laibo. Beci cúndor no laibo, no laibo. Tóile hár zerfua biya goribi? Añí en uggwá bou biya goittám sar, en uggwá bou biya goriyum, zibare honikkaye no de, zibare yó honikka no de. Zibaye hono morotfuaindóre no sa, zibare yó hono morotfuainde. Héilla uggwá dindar maiyafua sai. Hétunot báiyain de hoódde, tor gualor mazé bou nai. Tor gualot bou nai, tui bou no fabi, héilla zerfua hoçé fabi? Héndilla dindar hoçé fabi? Hóde añí uggwá en bou sai, en uggwá bou sai, zibare congí banaiyum zibonor, zibaye añár átot dóri jonnotot loi zaibo, jonnotor rasta deháibo. Zibar feçottún fuain óile Allahwala mujahed baáribo. Allahwala mujahed baáribo, éilla fua, éilla uggúa zerfua sai. Hóde éilla zerfua no fabi, tor gualor mazé bou nái. Bái, ende ki hoiyé? Tolla bou tuailam né ar. Héilla buzurgo hoçé faiyum añára. Héen hoiyé bar, hétunor mazé gór bari eri di, uggúa dindar maiyafua talac goríbolla diyé rowana. Zaite zaite elaka sári, elaka felai, ar decót giyói, ar ek elaka zai, bout dure zai, ekkán mosjidor mazé ebadot goré, ekkán mosjidot ebadot goré, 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 ebadot goré. Elakar maincé hána de hána. Hétunor mazé ekzon zaga yíanor mazé fottín uggúa buzurgo aiyé. Zaga yíanot fottí din ekzon ekzon uggúa uggúa buzurgo aiyé. Aiyé de buzurgo uggúa fissaf uggúa. Thaime thaime aiyé. Faijja thiya beggín íbattún baito. Íbattún baito. Íbattún dua lo. Allahwala manúic. Hétunor mazé Allahwala manúic ze hálot táiye, ó buzurgo sáb, añálla ekká dua goró, keén dua gorítam? Añí óilde folana decór fua, folana decór dami maincór fua, soduri goijjír fua. Añí ar ekkán monor acá, añáttu thiañye no laibo, sombot no laibo, bilding no laibo, cúna candi no laibo, cúndor no laibo. Óne añálla ekká dua goró, añí uggúa nekkar maiyafua sai. Allah zeén añáre uggúa nekkar maiyafua bebosta gorí de. Añí honodin honó maiyafua loi guná no gorí. Añáre zeén Allah eén uggúa nekkar maiyafua bebosta gorí de. Añí zibáye añáre hátot dóri jonnotor rasta deháibo. Zibáye añáre hátot dóri ki deháibo? Jonnotor rasta deháibo. Dui lombor mazé zibattún Allahwala mujahed baáribo. Allahwala mujahed baáribo. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé thík asé, tolla dua goríyum. Ar din ar uggúa maiyafua fordar bútottu nai, buzurgo íbare hoódde, ó buzurgo sáb, añí onor hañsé ekkán dua sai, añí onor hañsé ekkán dua sai, añí uggúa abiyata maiyafua honódin onikkále no mati no de. Allah uggúa en zamai Allah douk, en uggúa zamai bebosta gorí douk. Ze zamair átot dóri, ze zamair átot dóri añí jonnot foijjonto foóñsi fari, jonnot foijjonto foóñsi fari. Zar loi zindigi goille dindar fuain Allah bebosta gorí de. Zibáye honódin guná no goré, éilla uggúa dindar fua añí sai, Allah ekká dua goijjó. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé buzurgo sáb íbaye hoódde, hotá yián fua íbar hanot aiccé. Ó buzurgo sáb, fir sáb, hoódde maiyafua uggúa onore zibáye hóbor hoiyé, hoódde íba hoódde añí biya goijjúm. Kiyá zibáye uggúa Allahwala fua sá, zibáye honódin guná no goré, honíkkar hañsé, honíkkaye no dehé, maiyafua fobitro. Héilla maiyafuaré añí tuaidde. Hoódde beça, tui biya goríbi thík asé, tui uggúa dhoóñr maincór fua, híba bicí gorib maincór zí. Ende dindar thík asé, dindar Allahwala, kintu bicí gorib maincór zí, kintu kessú no fabi. Hétunor mazé Hozorot Nojmuddin Aiyubi buzurgo sábore, ó buzurgo sáb, añáttu cúndor no laibo, thiañye no laibo, hóor guccí no laibo. Añí maiyafua íbare biya goijjúm, añí dindar sai, dindar sai. Añí zehétu dindar, guná no gorí, añí ki sai? Guná sára uggúa dindar maiyafua sai. Hétunor mazé maiyafuare hóbor hoiyé, maiyafuaye razi óiye, biya óiye, subhanallah. Ki óigiyoi? Biya óigiyoi, biya óigiyoi, zindegi gorér, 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 dini zone zindegi gorér, dini zone zindegi cúru, Allar hañsé ebadot goré, gulami goré, tahajjud dóri hañdé, ar zonor gibot no goré. Zamaiye Allar hañsé hañde, bouwe Allar hañsé hañde, zamaiye ecerak fore, bouwe ecerak fore, zamaiye tahajjud fore, bouwe tahajjud fore, zamaiye namaz kaza no gore, bouwe kaza no gore, zamaiye guná no gore, bouwe guná no gore, zamaiye harami no há, bouwe no há, zamaiye misá hotá no hoó, bouwe no hoó. Dinizon dindar, dinizon. Dinizone dua gorer Allar hañsé, "Allahumma rabbi habli minas salihin." Allar hañsé dua gorer, Allar hañsé. Bou zamai dinizone raittó uçí hañde, "Ó Allah, tor hañsé añára dua gorir, añár feçor mazé zibá baiccá óiye, feçor mazé zibá baiccá óiye dahá zar, e fuabá zodi morottu ódde óile, ó Rahman doyar bándar, ó kudurotor malik, Baitul Mukaddisor malik, Baitullar malik, Mosjide Nobobir malik, fura duniyar zogotor malik, ó Rahman, añár feçor mazé zibá fua dahá zar, zibá fua feçot óiye, e fuabá zodi morottu, ó Allah, añára bou de zamai bamma dinizone dua gorir, añár fuabáre ekzon Allahwala Hozorot Hálid bin Walidor moton, Hozorot Umor Alir moton rodiyallahu anhuma, tarar moton ekzon mujahedor komandar banais." Subhanallah bole. Dua goijjé de hone? Bir mujahed, uggwá bir mujahed banais. Zibáye hono beimanor muntu holla no zuka. Zibáye hono beimanore fatta no de. Házar lako beiman aille siri fari ga uzu za. Imanor bouta hátot loi, héilla uggwá bir mujahed. Añí sai, añár feçottún. Ó Allah, añí tottú ar kessú no sai. Añí Nojumuddin Aiyubi, tor hañsé toba gorir, zibonot guná no gorí. Hoiccá zibonot. Añár bouwó guná no gorí, be dindar. Bafó, zamaiye dindar, bouwó dindar. Te bamma Allahwala, tarár dua kobul óibo. Dinizon muttaki. Dinizon muttaki. Hétun mazé dua gore, "Ó Rahman, añáttun boro acá, boro acá. Añár uggwá dindar fua de, ki de? Añár uggwá dindar fua de, dindar fua de. Ó Allah, hanot dóri toba gorir, zibonot guná no goijjum. Ó Allah, tor naformani no goijjum. Fua zodi ódde óile, ó Rahman doyar bándar, añáre fuaware elomor mazé diyum, madarasat diyum, hefzohanat diyum, din cíkaiyum, Kuran cíkaiyum." Uggwá fua mar, uggwá zani faribó manúic? Fuaindún ekkán ma, diyal dóri zagói de añáttun. Hé? Ó Allah, ó doyar bándar, ó Allah, añára toba gorir, ó Allah, añára kessú no sai, beci cúndor fua no sai, beci cúndor segawala rongwala no sai, añára dinizone samne guná no goijjum, zodi óiye de óile toba gorí maf sai. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ó Allah, añára guná no goijjum, añárar feçor mazé, ó Allah, añí Nojumuddin Aiyubi, añí onor hañsé dorhas gorir, dorhas gorir. Allahumma rabbi habli minas salihin. Añár uggwá dindar fua de, dindar fua de. Ziba duniyar Islamore kayem goribo, beimanore cóçaiyore Islam banaibo. Zibaye beimanor hókumotore lati mari Islamor hókumot banaibo. Ziba honodin beimanor samne matá no dibo. Ziba honodin tiañ loi besa no zaibo. Ziba honodin guli aiye, koros aiye, átiyar aiye, honodin zora dileyo beimanor loi taalluk no raibo, no raibo, dalali no goribo. Héilla uggwá imandar fua, bir mujahed, Hozorot Umor rodiyallahu anhu, Hálid bin Walidor moton, Hozorot Hamza, Hozorot Alir moton, añár uggwá lidar dindar fua de. Subhanallah bolo. Dua goródde hone? Bafo, mayo. Dinot, nomazot, tahajjudot dindar fua Allah. Dua gorér, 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 tahajjud dóre, zikir goré, ecerak goré, guná no goré. Fua uggwá óiye, fua. Alhamdulillah, morotfua. Ki fua óiye? Morotfua. Hétunor mazé bafor nam ki nam? Nojumuddin Ayubi. Bafe arzú gorí fuare nam raikké de Salahuddin Ayubi. Subhanallah bolen. Ki nam? Salahuddin, Salamon no, Salahuddin Ayubi. Neçot saás diyo. Sultan Salahuddin Ayubi, mujahed hare hoó? Dahá zaibo, Ruáingga beggín edda gottú dilé de fua íbar. Íba sahaba no. Neçot saás dile aibo, Sultan Salahuddin Ayubi hare hoó? Hétunor mazé fua íbar nam raikké Salahuddin Ayubi, bafor nam Nojumuddin Ayubi. Hétunor mazé Salahuddin Ayubi fuare fottí din maye zikir gore, ozu sára dun no de, ozu sára dun no de, zikir gore, maye mobailor guná no gore, zubanot no gore, sókoyo no gore, zamar naformani no gore, gibot no gore, bana zikir ebadot. Fuare sob somoi Allar hañsé dua gore, fua ekka ekka boro óiye, maye honódin baf ma dinizon duat asé, fua uwá zen Allah wala bone. Fua ekka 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 boro óiye, boro óiye, kélai fare de thaimot, bilor mazé zai, bol kélaite zai de thaimot, dam kéla de, hé thaimor mazé baf cíkar goitto zaito, bar ki goitto? Cíkar goitto dure zaito. Hétunor mazé Nojumuddin Ayubi rahmatullah alai, zettót mazé baf aiyér, fuare deké de dhanguçar mazé kélar. Dhanguçar kélar. Fuare hétunor mazé hoódde, fuare hétunot hoódde, añí baade, ó fut, añár boro acá, boro acá. Añí acá goijjílam de ó fut, añár ekkán cópno. Añár ekkán cópno, añár ekkán boro acá, boro acá. Añár bútore ekkán acá aiccíl de ó fut, añí tolla bicí dua goijjílam, tui óibar age, feçot no óibar age Allar hañsé dua goijjílam, tammare biya goríbar age dua goijjílam, yar fore nekkar ma, tammare biya gorí baade, tor ammare biya gorí, tui feçot, yáye dua goijjí, uggwá bir mujahed fua zai, ó fut, tui ói baade añí nam dilam Salahuddin Ayubi, bafor lokob diyé de Ayubi. Ó fut, añár acá loi tor ham loi de fuannor. Aba ki goijjí de? Ó fut, fua íba gura. Ó fut, añár acá óilde, ó fut. Ó fut, tor añár acá óilde, tore ekzon mujahedor komandar banaiyum, banaiyum. Tui ham goróddin gura fuaindor ham. Tui goróddin do mujahedor ham no, tui ham ín loi ke besto. Tui goríbi de oinno ham, tui goríbi de ki ham? Oinno ham. Tore añí mujahed banaibolla niyot goijjí, tui ultha fultha kélas ga, fuain ínor fuare kélas ga. Oba, añí ki goittám? Ó fut, oba, tor acá ki? Tor acá ki? Hén hoi baade, hétunor mazé ó fut, añár acá óilde ó fut, añár dilor acá, tui ói baade añí abiyata taitili tor mare anibar agottú loti Baitul Mukaddis, Mosjid Aksa, ziyán ehón Folostinor mazé Israile zamila gorer yián. Yián ehón Kiristanor kobzat, Israilor kobzar bútore. Beimane Allar Baitullah loi mockari gorer, zamila gorer, musolmanore zulum gorer, dhake zaito no de. Musolmanore, kolimawalare dhake zaito no de. Ziyánor mazé Allar Rosul namaz forar imamoti goijjíl, ziyánottu Meraj gil, ziyánor uzu sai Rosule namaz forito, fottón Baitullah, fottón kebla, musolmanor Mosjid Aksa. Ó fut, añí tolla dua goijjílam, tor mare biya goijjí acá loi, yar fore tui óiyo tor nam di Salahuddin. Ó fut, añár acá óilde tore mujahed banaiyum, bahadur banaiyum, bahadur training di. E Mosjid Aksa, Folostinor Mosjid Aksare azad goríbolla, beimanor muntu zuddo goríbolla, añár boro acá. Tore añí ki banaiyum? Bir bahadur banaiyum. Beimanottún hári loibolla kiyóre? Baitul Mukaddis ziyán asé, Mosjid Aksare, ó fut, tui ham ín ki goros? Hétunor mazé ma, hétunor ma, fua, hétunor mazé fuaye hoódde, ó baba, onor acá furon óibo, onor acá furon óibo, incállah. Hén hoiyé bar, bafe fuaware engori azazi goijjé dóri dóri fua to gura. Engori uggwá sifat maijjé dorbor. Ki maijjé? Fuaware dóri aza-azi gorédde ére ki maijjé? Sifat maijjé. Ó fut, dur no far niki? Ó fut, engori sifat maijjón de no udda ki os? Namuk cuñçi udda beha no goros, namuk andár no goros, duppa fangori sifat maijjóm. Ó fut, no duppa niki aró háñcor? Ó baba, tuñí no hoiyó de, añáre loi Baitul Mukaddas sádin goribi, añáre loi Folostin sádin goribi, añáre mujahidor komandar banai, beimanor mukabela gori, añáre Hozorot Umar Abdul Sani Umar banabi, añáre ekzon bir bahadur beimanor ki banabi? Mukabelar bak banabi. Añáre niyot gori táikko, tor sifat loi zodi añí duk fai, añí beimanor sifat loi to tái no fariyum. Hétolla añáre ga dóro, dóro. Oba sibile kessú no óibo. Añí ek din incállah zodi boro ói, lati mari hári loiyum Mosjid Aksa. Subhanallah bolen. Ma dindar óile fua ki ó? Ma TikTok ola óile fua Facebook ola. Ó ma boinain, fúni lon, óite fare añí beci din nai, tuáñrar muúntun. Onorá ducmon no. Añárar fuain eto zamila keno? Age fúno, hás zori aziya. Ken óiye? Hétunor mazé Hozorot Nojumuddin Aiyubi rahmatullah alaih baf fua Salahuddin Aiyubi, Salahuddin Aiyubi. Hétunor mazé ek boro óite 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 boro óiye. Boro ói lekáfora goijjé, gorónor baade, gorónor baade, hétunor mazé Salahuddin bana zaibo, ekkena gorí Modina saito, hój goitto zaibo. Zaibo, zaibo, aicá, aicá, hójor moidanot zai no fare, ekmatro ummotor fikiror zoriya Allar hañsé dua gorer, "Ó Allah, tui Baitul Mukaddis, Mosjid Aksa, ó Allah, añár hátor mazé tuli de." Hén goiyóre Allar hañsé dua gore, rati dine tahajjud fore. Allah, Nojumuddin Aiyubir fua Salahuddin Aiyubire Allah eddur himmot diye, bahadur diye, hétunor mazé dawot diye. Dawot di baade kessú fouj banaiye, kessú hozzon biraiye, hozzon ki goijjé? Biraiye. Hétunor mazé jihador hotá hoi, gairot lagebar hotá hoi. Mosjid Aksa añárar accíl, Baitul Mukaddis añárar, yiánor mazé añárar Rosule nomaz fori Meraj gil, yiánor mazé yián añárar, añárar musolmanor foton kebla, yián musolmanor foton Kaba. Ó bái, yián keéngorí Israilor átot tái di diyum, yián keéngorí beimanor átot tái diyum, Yuhudi Nasarar ducmonor átor mazé táito no diyum, táito no diyum. Añára thennin di buli hoi, thennin di. Hétunor mazé hozzon loi házar házar beimanor, Kiristanor, Israilor mazottún tolowar dóri, ki dóri? Tolowar dóri. Innallaha maana. Hén hoi, hasbiyallahu ni'mal wakil. Hén hoi baade tolowar loi hétunot Folostinor zominor mazé goille goi, golibar fuare fare cúru. Tolowar sala cúru. Hétunor mazé cúru gorí baade nomaz fori cúru goijjé. Goitte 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 hoi ekzon kolimawala sultan, hétunor mazé Salahuddin ekzon, ekzone tolowar goitte goitte kessú duniyattún jahannamot di feçaiye, ar kessú cóhid óiye. Yar fore házar házar kaferore haçi baade beggín daiye goi, daiye goi Folostin eriyore, hétunot Mosjid Aksa eriyore, Baitul Mukaddisor eriyore, beggín giyé goi. Hétunor mazé Salahuddin Aiyubi, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kolimawala bouta, yián loiyore, hétunor mazé faárore, hétunot Baitul Mukaddisor minarar uore uçánot gari diye, azi óite Folostin amar, Baitul Mukaddas amar, Islamor hókumot solibo, Rosulor torika solibo, Umoror kemota solibo. Subhanallah bolen. Hé nantú nam diye de Sultan Salahuddin Aiyubi. Sultan mani badcá, sultan mani badcá, Sultan Salahuddin Aiyubi. Sultan Sultan Salahuddin Ayyubi, Sultan Salahuddin Ayyubi. Ei bóle boro baccá, boro baccá, boro uggwá president, mani Sultan Salahuddin Ayyubi. Ehóno Folostinor maincé hoó, Toblig jamaat zeéñtte aiccé, tará hoó de, hoó de ehóno dhak mare, ehóno bóle Baitul Mukaddisor dháke zaile hoó bóle, "Aina Salahuddin, aina Salahuddin?" Awaz aiyé hoó de, har awaz? Gaibottún awaz aiyé ehóno Sultan Salahuddin Ayyubir. Kiyá Salahuddinor nam fúnile ehóno beiman ól hafe hoó de, subhanallah bolo. Zeénle Hozorot Umoror nam fúnile hafe de, híba uggwá de. Íba hono sáhaba keram no, uggwá maiyafua óiye de. Bafor nam Nojumuddin Ayyubi rahmatullah alai. Kiyá? Bafe dua goijjé, maye dua goijjé, baf ma dini zone cesta goijjé de, añáttu uggwá fua óile Folostinore azad goríbolla, Israilore dóngco goríbolla, Islami hókumot banaibólla Folostinot, Mosjide Aksare azad goríbolla uggwá fua banaiyum engori gura táitolodi cesta goijjé, training diyé, dua goijjé, Allah ódode baf mar dua kobul goríyore Salahuddinore Sultan Salahuddin banai Allah e Folostinore azad gorí deháil. Subhanallah bolo. Ekzonor karone. Hozon? Ekzon. Ó ma boinai, aijja añára, añárattú e obosta keno? Kiyá? Añárar ín beggín nai funa mikká ói giyói. Kiyá? Añárar mattú ki nai? Din nai, tahajjud nai. Ó ma boinai, azzunala, añáttu keén fua óibo? Ze fua ibáre imani kuwot di, cókti diyóre, jozba foida gorí diyóre, ze fua ibáre himmot diyóre, Arkanolla Sultan Salahuddin banaiyum, héle azzunala? Honíkkattú nola? Háre afsus. Honíkkattú azzu uddá nai, sinta uddá nai. Arkan hone loibo? Arkanor hotá hoile añáre loi cúru gore. E Arkan yián loibo hone? Loi dibo hone? Ruáingar fuaindóttu lowa foribó. Hattú lowa foribó? Ruáingar fuaindóttu lowa foribó, ma boinai. Hétolla aijjó de nizor fuaindóre, fuaindóre héndilla himmot sára no cíkaiyó. Adá fuda banai no félaiyó fuaindóre. Fuaindóre héndilla gom fuaindóre hísara banai no félaiyó, miyailla banai no félaiyó. Himmot do fuaindóre. Ó fut, engori kiyólla gelor, kiyólla duñror? Bol loi kiyólla duñror, faddam loi kiyólla duñror? Ó fut, sellun loi kiyólla duñror? Tor dec yián no, ó fut, sellun kelabi de, Bormar zominot zai. Añár dhangurat kelabi de. Ó fut, bol kelabi de, añár Bormar zominot, Darguafara filot zai. Añár Darguafarar fil Mog bagiye gáñthi bainne lati mari hári diyóre, ó fut, hári lobi toiyar ó. Hon beça hoila? Nappurar bol kela fil añárar. Mongdu Nemir fil añárar. Tom Bazaror bol kelar fil añárar, madarasar math añárar. Busidongor fil añárar. Rasidongor fil añárar. Añárar filor mazé añára zai kelaiyum, añárar filot añára math goríyum, añárar filot añára training diyum, añárar filor mazé zai, añára zaiyóre, añárar filot, añárar zominot añára sas goríyum, añárar zominot añára kéti goríyum, añárar zominot añára zikká mone óikka lagaiyum, añárar zagat gudá goríyum, añárar zominot foóir goríyum, añárar mathot añára bol kelaiyum, añára math gorí zaga soman gorí baade fil banaiyóre, training dibolla, bol kelaibólla, dham kelaibólla, cúndor goríyóre soman gorí banaiya filot Mogor zati, beiman ól, imanor ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, Rosulor ducmon, tará zaiyóre ec goríbo, bou fuain loi gúm zaibo, tará gáñthi bani, tará ayaci goríbo. Zodi sai táko, añára hoóde iman sunnor bezal, ó híjara báiyain ól. Zaiba hoóde, añára hoóde añáre sinon né, telfalor tole táite hoóde añáre sine né bóle. Telfalor tole toré hone sinibo? Enne tui Zamtoli bazarot zai no faro, himmot gorí sai. Dhoóñr gorí mati faribá né? No mato ká? Mati faribá né? Dhoóñr gorí hoi faribá né? Beci mati loibo de Bormaiya bacá. Asé né na? Ki juab diba? Gairot no lage? Hoóde huzur keén goittám? Keén goittám mani? Ho házar asé ísara. Eçé ho házar asé yián zano né durot? Eçé ho házar asé yián zano? Eddúror mazé Bana juan fuain, bana juan fuain 40 bosóror nise 3,70,000 asé. Hó házar? 3,70,000, 40 bosóror nise ziíne eddúror mazé niyác no félaiyóre 3 gónta bol kélai faribó. Ziíne entú duñrar mazé nan cóñgottu uçíyore ekkuar mazé tamba lami faribó, niyác no félai duñri faribó. Héilla fuain 3,70,000 fuain asé. Eddúror mazé eçé. Héntu edde no zaiye 70,000 bair asé na, aró beggín táke. Aziya yó ezzone añáre hoór, hotá yián hoibar. Daári aziya hoódde, hoódde kuçi kuçi boska bóriyum, toré añí góttu niyalaiyum de saitá. Aziya hoódde añáre, mobailot. Tor góttu zodi añár zaiyóre zodi toré zodi, tor beçir muúntu kuçi kuçi niyalaiyóre zodi buska goríyore, toré zodi añára kuçi kuçi aní zodi hawaré na, cíyaloré no habai. Añí zonom uddá no, hoódde sóon gorí hoódde añáre. Tañár hosúri ki, añí ki goijjí de, añáre ká kuçor, kuça foredde beimanoré, toró kuçidde, tui añárar biruddé hotá hoós. Añí honó biruddé, honíkkar biruddé hotá no hoi. Añí ARSAr fokkó hotá hoile osubida ki? Añí de no ARSAre galali no gorí. Añí Islami Mahazoré galali no gorí. Añí Nobi Yusuf Báiyor gurufore galali no gorí. Añí ar honíkkare de galali no gorí. Osubida ki? Uggúa hotá, eçé waaz gorédde moidanor mazé alem nái? Namaz asé né nái? Asé. Héçe beggíne ekzone uggúa uggúare muhábbot goré, nái? Ekzone ek dhoilla ek dhoilla muhábbot goré, asé né nái? Asé. Hodún asé de, ekzone ek kisim ek kisim ciz muhábbot goré. Zattú zare fosolla, eçé madarasa asé né nái kempot? Asé. Hodún madarasar mazé gari hossá gorí jolsa óile za. Tiya diya foredde 1000, de de 5000. Hóde eçé kaiccó, hóde attú madarasa yián bicí muhábbot lage, e madarasar fuain bicí muhábbot lage. Hétolla hé jolsa yiánor mazé añí zadi murattu aiyóre zamtoli tiya dito aiccí de. Guná asé niki? Guná óibo? Namaz ká? Guná óibo né? Entú Kutufalong madarasa ekkánot zaiyóre tiya diyé, hóde eçé kaiccó, añí Moulana Ziaul Hókor madarasare, añí Moulana Rohimullar madarasare, añí Moulana Anasor madarasare, añáttu muhábbot lage, héçiyar fuaindor fora dekíle muhábbot lage, hé hísabe añí madarasa yiánor mazé añátolla gohéntu Zamtolittún zadi murattu aiyóre tiya yó dilam, e jolsattú kessú salon loilam. Ar ekkán yián muhábbot. Guná óibo niki? Toi tui madarasa yiánore ká muhábbot goijjós, hítare zora fela foribó? Namaz ká? Zodi añí bana madarasa, folana huzuror yiánore, Moulana Ziaul Hókor yiánore muhábbot gorí de, ar unore dei no fari, héen hoilé uggúa alada hotá. Héen hoilé alada hotá. Te ekzone madarasare muhábbot goré, aiccá uggúa maincé ekzonottú bazar goré, uggúa maincé ekkán duanottú bazar goré, héçe, te are duainna itare toré zora diyum, héen hoi faribó ni? Onora buzón né ze? Ekkán duanottú sob somoi bazar goré, hítale ekka doya muhábbot fori giyói, duainna itar loi bazar goitté goitté ki fori giyói? Doya muhábbot fori giyói. Hé hísabe te añí duainna itare muhábbot gorí, hé hísabe añáttu itar bicí ador lage. Héen gorí, to ar uggúa duainna añáre honó hóti gorí faribó né? Hé? Añí de duani añáre zagat no gorí. E duara duani añáre no zaiya beggín añí gorí di añáre taiccó. Héen gorí no honó? Yá yó, añí héen gorí de, ARSAr nam dóijji de karon añí dekídde bicí bák tarár hocto bicí dekír. Kiyá? 10 zonoré, 10 zone zaré bálobacé, Allah taré bálobacé. Subhanallah bolen. Cótor mazé 90% fuain kemfot dekí añí fottí zagat waz gorí. Fottí fuain bura bura beçiyain uddá hóde añára Alekinoré bálobací. Añára ARSAre bálobací. Arkanor zominot sailé hóde añára ARSAre bálobací. Malaysia, Kanada, Amerika, London, Frans, Jarman, agagura zeto dec asé, Dubai, Saudi Arob, tará hódde huzur añára Alekinoré modot gorí kiyamot foijjonto gorí zaiyum, incaallah. Héen hoó. Te añí taráre galali goittám niya? Accá, mujahedoré modot goijjé, suab né guná ri? Suab né guná? Suab. Hítara hódde huzur añára zai no farir, dua goró, faille zaiyum. Faille añára zai no farir, kintu zai no faille yó añára mujahedoré ki gorír de? Sucida gorír. Mujahedoré sucida gorír. Ibrahim alaihissalamoré oinot diyé. Zoler, basaiya hon. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Allah Kuranot hoi diyé. Zoler, Benga uggúa giyé bóle, zai zai fataijja muti diyé re, óne thot. Hé, ferista hoódde, tui ham ín kiyá gorós? Eçé Ibrahim alaihissalamor oinot der, tor dóde geddali óiye, tui oinot thale muti di gaijjós, eçé uggúa Allar foigambore oinot dilo. Hé, hoódde Ibrahim alaihissalamore sabut gorí. Ki goré bóle? Hoódde keéne buzílam? Muti di de, hoódde oin niyai de. Ó tor muta loi ere, tor oinot thaliba niyaibo ni? Bengar muta loi, bengor muta loi oinot thal niyaibo na? Hoódde tui kiyólla muti dili de, tor hé muta loi. Hían mani aññí muti di de, oin niyaibolla no. Aññí buzái de, aññí ARSAre sabut gorí. Ki hoódde de? Hían mani, aññí buzái di de muti diyóre, Allaré dahái de, ó Allah, Ibrahimoré bálobaci. Haré bálobaci de? Tor foigambor Ibrahim alaihissalam oinot diyé, añáttu kemota nai, aññí oin niyaibolla, aññí muti diyóre, guñça no niyaileyo, ettór niyaiye hotó. E biyótari niyaiye, aññí muti diyóre, samanna óile niyai dahái de, aññí tor Rosulor fokke, aññí tor Rosulor, subhanallah bolen. Yaiyo, ó kolimawala bái, aññí honíkkar ducmon no, aññí honíkkar dalal no, aññí honíkkar egena no, aññí uitar egena, uitare bálobaci, zibáye fura ummotoré bálobace, zibáye kemfor mazé beggúnoré bálobace, aññí aziya hodir gaza há, taréyo bálobaci. Gaza há de ítare muhábbot gorí, nicá há de ítare muhábbot gorí, thebelet há de ítare muhábbot gorí, zuwa kéla de ítare muhábbot gorí, nomás no foilleyó muhábbot gorí. Nomás hom foré, kene foré? Kene no foré? Taréyo muhábbot gorí. Ba dinot bol kéla, raitteyó kéla, taréyo sokka kéla, taréyo muhábbot gorí. Hóde huzur gaththá bal kessú no zane, taréyo muhábbot gorí. Mouloireyó muhábbot gorí, maistoreyó muhábbot gorí, amiroré. Kiyá? Hóde huzur